Esa mujer decodificó el lenguaje secreto de los bebés y el último sonido te dejará espantado. Priscilla Dustin es una australiana que estudia el sonido que los bebés hacen cuando ellos lloran y ella identificó 5 sonidos universales con significados muy específicos. Eso es muy útil para los padres. ¿Estás listo? El primer sonido es ne y significa tengo hambre. Enseguida tenemos ao, que significa estoy cansado y tengo sueño. El tercer sonido es ya y significa me duele la panza. Enseguida tenemos a, y significa que el bebé quiere eructar. El último sonido es a. Básicamente el bebé está diciendo, esta ropa no está confortable, desgraciado.